Molweni ndanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. uNozuko wenze ibreakfast yomhlaba for yena noAnathi. uAnathi wothuswe yile yoba ke wenze ibreakfast ngokungamthembi ke apha ngasembizeni usisi. Ubuze uba yenziwe nguye nyhani na. Uthe ke uNozuko ewe. Hayi kwaphinda wathi hayi ndiyadlala ndiodile. Bebeyihleka ke kungekho nto. uAnathi ke uyabuza ukuba hayi bo kwenzekani kanti ukutheni. Wathi omnye no hayi akho nto. Qha nje ndifuna ucela uxolo. Wabuza omnye olwantoni uthi hayi nje leyo yonke indlela ebendikuphethe ngayo apha endlini. Uthi uAnathi hayi bo walicela njengalamini nanhlilo noMatilda. Wathi ke uNozuko hayi kaloku ngalamini ndandichips kakhulu ndandiziqamzela nje so andisayazi noba ndandiyithethe kakuhle okanye kanjani. Phofu ke kukho ishampeyini neorange juice apha etafileni. Uye ke uNozuko wayigalela ke ishampeyini phaa kulaa orange juice eyimiksa ke. Nawo uNobomi ke ufikelwe ngumpilo nofundiswa. Ebengabahoyanga ke ethi ubhizi yena ubhizi ne-laptop uthi ujonge ilokhwe yomtshato enye into ngoku nayo nedate. So bathe besakhuza leyo yedate ke yabifika ke sanedate yakhe inkqonkqoza kanti ngulungile. Bathukanga ke umpilo bethi hayi bo ubuyelele nalo. Uye wabagxotha ke besenemibuzo emininzi wathi ucela iprivacy yena nomuntu wakhe. Baye baphuma ke bamshiya apho. Eya kwamsimelelo ke into okanye i-competition phakathi koTatazala noFuneka ngoNontle ayikapheli kusaxhwithwana ke nangoku. uNontle ke uthathiwe ke nguTatazala utatomkhulu wakhe wamsa emangcwabeni ethi uyombonisa ingcwaba likamakhulu wakhe. Bathe ke xa sebebuyile ke apho wayivuyela ke leyo Funeka. Wathi kodwa xa selimkile ke ngoku uNontle apha ecakwabo wathi utatakhe ucela angazami nje ungena phakathi kwakhe noNontle ngoba uNontle ngumntana wakhe. Wabe sithi omnye nduzukwenza loo nto kodwa nam uNontle ngumzukulwana wam. So asiyazi le nto iyaphi. uNomaflawa uncokola noNozuko uthi ifani into yoba yena ngoku senice kuAnathi kodwa izolo ebekhala iinyembezi. Namhlanje babhizi batya ibreakfast ngathi akho nto. Umbuze uba uphezu kwantoni vele. uNozuko uthe yena hayi bo udikiwe yena kukuba ebe enegrudge ngakuAnathi. uFlowers ke uthe usho uba ikhona into aphezu kwayo. uNozuko uthe hayi akazungabi nice kumntu wakhe. Uthe ke ucela ukumkhupha bayotya ilunch kuba ethi ujealous for uAnathi. So uthe ke mabahambe ke bayodla ke out. Wavuma ke uNomaflawa. Akanxilanga uAnathi uhleli noNozuko basela laa juice. Phofu akanakwanto uNozuko. Uthi ke uNozuko kuAnathi bengayazi uba ungumntu ozipholele kangaka. uAnathi uthe kaloku ubuzoyazi kanjani njengoba ubugqwirha kangaka nje. Uyayihleka kuNozuko nje umane ehleka-hleka siyayibona laa ntsini menyo. Uthe ke uNozuko ukusukela ngoku ba-right. Hayi laa mxhithwa-xhithwano weekati nezinja and ngoku bazawuqhubeka bamane besenza ibreakfast kanje kwenye iveki ibe ngomnye kwenye iveki ibe ngomnye. Phofu ke umane eyomthelela ke ethi loo nto ulitanki. Umgalelele ke ijuice but agalele nevodka phezu kwalaa juice eneshampeyini apha kuAnathi. Phofu yena angazitheleli. Phofu umfuna anxila kuphele ngaye. Uthe xa yomnika kwazenza ingathi naye inxili into engathi inxilile ke uNozuko. uAnathi guys uphelile already njengoba emgqibezela nje umane ecula iingoma zooBrenda ethi ayesaba mabhebi dangerous. Bayancedisana abantu becula babayithuke noNozuko. uNozuko uthi akanxili ke yena utywala bumhloniphile. Yazi uyaxoxa qha kaloku yena akaseli kakhulu uthi nje kancinci. Nanko ke uNobomi ebonakala kwi-restaurant ehleli nomntu wakhe. Umbonisa impahla ke abezijonga zi-online. Uthe ke funeka athenge izimpahla. Umfana ke uthe hayi bo caba istayile andisekho kuso namna. Wathi omnye no anditsho but nezi zi-right. Ulungile ke yena ke uthethe inyani wathi akanozi-afoda izimpahla ngoba usityile isipani. Uthe ke ulo mntana uNobomi ucela ukumthengela ke yena ke impahla. Wathi omnye hayi bo unyanisile wena Nobomi. Wathi omnye ndiza kuthengela. Wathi ke andifuni uba ngathi ndiyincuvist kaloku sithandwa sam. Wathi omnye hayi asoze ube yincuvist kum zokuthengela. So
uNobomi uzawuthengela ulungile iimpahla and ngicacile kusazomthengela into ezininzi ngoba ulungile uyatsho uba akasebenzi, utyile umsebenzi wakhe uba ubukhona phofu. uNozuko uzama ufowunela uAnathi, yena uhleli noMaflawa kulaa lunch bebethe bazoya kuwe. Uyafuna oko ubhizi nefowuni. uNomaflawa ude wabhoreka embuza uba kanti utyiwa yintoni, kwenzekani. uNozuko into nje eshawutisayo noxa ekhwaze owait uba khwaze ngathi ukhwazani, efuna uhoywa, i-attention yonke mayize kuye, but akamhoyanga uNomaflawa lahleli naye apha. uNomaflawa ude watsho kuye wathi ndiyakubona into uba ukrwada ndaba kwenzeka ntoni kuwo, thetha inyani, kutheni, kwenzekani, usuke ndenza isitunxa. Wathi omnye andikwenzi isitunxa qha ndizama ufowunela laa mntu undithungelayo ilokhwe yam yomtshato. Enye into akayibambi ifowuni and yandazi ke mna ngesitayile, andifuna ufaniselana naZimkhitha naBulelwa, andifuna ubogqitha bonke kulaa mtshato. So uxokile ke ngoba ubhizi ufowunelana noAnathi, andazi bomfowunelelani ke uAnathi kwaye ngifuna ukwenza sure into yoba ulele nyani na. uAnathi ke nanko ukobude ubuthongo obu, nefowuni ke lebikhala kaNozuko khange ayive. Naso ke isigebenga sikaNozuko sitsiba igate, siwokha sisiya ngasezindlini. Azi uba ke asizumbulala na, ukhona mhlawumbi umntu okanye into ezomsindisa uAnathi, sona isigebenga esisizojika, okanye uNozuko uzophinda azifowunele abe nesazela athi masiyeke, asazi. Enkosi, ngicela sibukele, subscribe, silike, singakhomenta. Bye.